Vamos, vamos. Me meto, me meto. Yo le di uno ahora. Arriba ya. Vale, buena. Vale, ¿cómo está lo de arriba? ¿Está Carlos ahí? No tiene comunicación él. Yo se lo doy a Pablo. Habla con Pablo y pregúntale si puedo avanzar más. José, ¿cómo está esto aquí arriba? ¿Eh? ¿Cómo? Echa un vistazo nada más para avanzar yo un poco. ¿Está bien? Sí, sí, sí. Sí, sí. Déjalo. Sí, claro que le di. Le di, pues le di el estómago por otra bala, no me hace falta. Y veo que él sigue tranquilamente, pero mira, no cuando viene de mal, no, te mantengo. Mira el stage arriba, porque arriba también se pone abajo. Vale. Recibido, quiero avanzar un poco más y me muevo hacia el almacén entonces. ¡Oh, la puta! ¡Oh! ¡Oh! ¡Muerto!